Kong it Zomi pu le pi, nu le pa, u le nau, lawm le gual, tu le tate. Tuni pen February 20 ni, bang hi ta? Zomi Nam Ni ahi mah bangin ah, i minam la, Zomi nam la khat kong hilh masa ding hi. Zomi Nam Ni lam bang paak ding, dia le tang kim nam. Pupa khat ui bang i zop nang Singapore tawh kilawm sang hi. Tuni ah Zomi Nam Ni ci-in ah i minam ni pahtawina hong pai u le nau, nu le pate khempeuh tungah a masa in ah lungdamna le pahtawina zahtakna kong pia masa hi. I minam ni pahtawi dingah hun hong pia i biak Pasian min i phat masa hi. Tua banah Zomi Nam Ni pahtawina thugen dingin ah hong seh ZIS makaipite le ZIS khangnote tawh zong lungdamna kong ko masa hi. Tua mah bangin ah Zomite pen i mipilte in ah a na kankan uh ciangin ah tangtawng pek a kipan i kilawhna ahih manin ah Zomi i hi hi. Pasian in i minam tampi, minam tampi a bawlna sungah Zomi nam khat in ah hong bawl a, Zomite hong kicing, hong cing, hong kem, hong nei ahi hi. Tua ahih manin ah Zomite in Pasian lo tawh kuamah i kalsuan thei kei ding hi. Pasian hong neih Zomite i hih manin ah i minam Zomi a manpha ahi hi. Bang hangin Pasian hong nei ci thei i hi hiam cih leh, Zomite ganhing bang phial in i om lai-in ah, American gam panin ah Pasian in a mite hong sawl a, ama thu siangtho gupna thu le leitung pilna nuntak ziate hong puak uh ahih manin ah, eite hong nei Pasian ahih lam kilang hi. Tua ahih manin tuni-in Singapore a om Zomite in a manpha Zomi Nam Ni 65 veina a muak hi. Zomi Nam Ni, i minam ni bang hangin thupisak i hiam cih leh, Zomite minam khat i hihna, Zomite in Zogam Zolei i neih, a nei i hihna a kilang ding i deih man ahi hi. Ahi zongin ah Zomi lote galbawl nang hi lo hi. Zomi Nam Ni hong piankhiatna tawm en pak ni. 1947 February 12 ni-in ah Bogyoke Aung San makaihna tawh Panglong thukhun zui-in Union of Burma kilam hi. Tua tungtawnin 1948 January kha ni 4 ni zingsang nai 4 le minit 20 hunin ah Union of Burma Kawlgam in ah gamkek Mangkangte khut sung panin ah suahtakna ngah hi. February 12 ni-in Falam khuapi ah Union Day Pyidaungsu Ni kibawl a, tua lai-ah Tamada Saw Swe Thaye le Wunjite zong na kihel hi. Union Day ah Zomi ki-ukna, Falam ah Zomi ki-ukna zia kikumna kinei a, ki-ukna a lui ahi panin ah a thak ah mipi ukna tawh a thak in ah a kikhel ahih manin ah tua ni February 20 ni-in kiciamteh in tua ni pen Zomi Nam Ni ci-in ah tu-in ah a 65 veina ahi hi. 1956, 58 kum ciangin ah Chin Yiya Wunji Zare Hlian le a pawlte in ah khakcip leuleu hi. Ahi zongin ah mipite deihna tawh kiphiat zo lo hi. Kawl kumpi zong 1976 kumin ah Zomi Nam Ni bawlkhuan pia nawn lo hi. Ahi zongin university sang naupangten sanghuang sungah Zomi Nam Ni bawl veve uh hi. Kawl kumpi in Zomi Nam Ni panin Chin State Day ci-in ah hong khelsak hi. Ahi zongin tu-in ah ahih leh Zomi Nam Ni ci-in Kawlgam bek ahi lo, Zomite omna khempeuh GZA te hanthotna tawh kibawl kawikawi zo ta ahih manin ah Zomite minam picing i hih lam hong kilangsak semsem ta hi. Tua ahih manin Zomite in ah Zomi Nam Ni i muak simin kum khat khit kum khat Zomite minam picing i hih i suah nang lamah kalsuan toh ding thupi ding hi. Tua mah bangin a neu a lianin mipi lungsim vom a, namneu lungsim, nampi lungsim vom a, namneu lungsim i suah paikhiat zawh nang i hanciam kul ding hi. Zomi nam in a neuneu minam hong gawm tua hi a, Zomi nam sungah pumkhat lawngkhatin i om manin ah a bucing kilemna, a bucing khantohna a ngah ding i hi. Zomi nam neuneu ka cih ciangin ah Zomi in ahih leh India gam, Kawlgam, Bangladesh dongah om Zomite a huap ahi. Chin State sungah ahi i sanggamte zong a huam ahi. Ahi zongin amau gengen lo, kamphen kul lo teng nangawn Zomi sungah i min khin nai kei hi. Nidang lai-in ah Kam Hau Uk, Sukte Uk, Silang Uk hun lai-in Kam Hau Uk sunga om Zomite pen Kam Hau mi kici hi. Kilo a, khua khat, khuapi khatin i om ciangin Tedim mi hong kici hi. Tu-in ahih leh Tedim, Tonzang, Cikha khua le Kawlgam, Vaigam mun tuamtuam ah i om ciangin Tedim mi cih ding hi thei nawn lo a, Zomi mah i cih loh ngal a dang om lo, hi thei lo hi. Hih Zomi sungah Zo, Sihzang, Saizang, Teizang, Dim cih bang a tuamtuam minam neu teng kigawmna ahih manin ah Zomi in i minam hong gawmna minam min ahih manin itin kemin i lapsang ding Zomite vaipuak tavuan ahi hi. Zomite picing minam i hi. Zo ngeina i nei hi. Gentehna in ah i ngeina sung bangah a hoih khat in ah nau min i phuah ciangin a mawkmawkin kiphuak thei a, khanggui kan theih dingin ah tak i neisak hi. Tua ahih manin ah khanggui kikhan thei Zomite i hi. Zo la i nei hi. Zo la nei i hih manin ah i tangthute la tawh ciamteh in lungdamna, lunglenna, nopna, dahna khempeuh a kipan la tawh tangthu nei, tangthu gen Zomite i hi. Zomite minam a om bek i hi kei a, tangtawng a kipanin ah i pu i pate in gam na nei khin uh hi. I pu i pate in a mawkna tawh a na ngah gam ahi kei a, luang le ban kham liang mah in a na ngah uh gam ahi hi. Hun tampi bei, nei le lam tampi bei, bei lawh uh hi. I pu i pate a gam a leite uh neih bek tawh na mansak loin na kem, na cing, na hung, na huai, na dal uh hi. Khanglui pau in ah musi sangak na nang uh hi. Tuni ciang dong a mun mual ciaptehna om lai ding hi. I pu i pate neihsa gam in Zogam ahi hi. Tu-in ahih leh Zogam ah Zomi ten ten theihna bek i nei a, gam neih theihna i nei nawn kei hi. I pu i pate lamsa Zogam ah Zomite in thu nei thei nawn lo hi hang. I inn mun i lo gamte ei a hi loin kumpite a hi a hong kop bek uh ahi hi. Tua ahih manin kumpi thakte in ah federal hong pia nuam a cih takpi uh leh pupa Zogam zong hong piak ding, hong piak kik ding a kisam ahih manin ah i pu i pate gam ahi Zogam ngah kik ma teng ta loin i hanciam ding hi. Zogam in koi ah om hiam ci-in i kan kik ding a, daika in i khak ding kisam hi. Zomite i gam i lei neihna bucing i ngah matengin khut kilenin kalsuan khawm ding hi hang. I pu i pate gam i kan kik kul ding hi. Tua ahih manin 65 veina Zomi Nam Ni i muak ni-in kong vaikhak nop in ah Zomite in a bucing kilemna, a bucing khantohna i ngah theih nadingin ah Zomi sungah kipumkhat ni, kilomkhat ni, Zomi min pahtawi ni, lamsang ni, Zomite phung, Zomi i ngeinate phungvuh ni, pupa Zogam i ngah kik mateng manawn ni, tua hileh i Zogam hong pal lun ding hi. Tua ahih manin ah kum khat a hong tun zawh, sorry, gupkhiatna hong tun zawh kum 100 cinna pawi, CCA pawi lai-in ah Zomite hong makaih dingin ah GZA i nei khin hi. ZZA makai Reverend Doctor Pau Kha Nen in Zomi i cih ciang cih thulu tawh leitung bup Zomite tungah zaksakna ahi zong ZZA Secretary Reverend Doctor Do Cin Do Kham in leitung bup a Zomi u le naute tungah Zomite a ding thungetna neih ding hanthotna le leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna General Secretary Kap Suan Lian in leitung bup Zomite tungah thupuak nate ka hong sim lai ding hi. Makaipi, ZZA makaipi Doctor Pau Kha Nen hong laikhakna, Zomi i cih ciangin i pianna Zogam le leitung bup ah kikhen thanga Zomi khempeuh itna tawh hong hopih in i biak i pai Pasian min tawh na khut uh kong len masa hi. Pasian kiang panin daihna le lawhcinna thupi thupha note khut tungah hong tung kim ciat ta hen. I minam sungah lungdamna thu gospel hong tun kum 100 cing pawipi panin hong piangkhia leitung bup Zomi kipawlna ZZA in Zomi khempeuh huam kimin mainawt ding a kipawlna hi. A kipan ciah ahih mah bangin i lamet zahin na tampi i sepzawh nai lo hangin i ZZA pen cikmah hunin nungkik ngei loin damdamin mainawt ding ahi hi. Bang hang hiam cihleh eite tha suang loin eite hong bawl, hong cing, hong kem, lam hong pi den Pasian i muan man ahi hi. Nungkik ngei lo ding hi. Tu-in mailam Zomite in kalsuan zia ding ngaihsutna in Zomi i cih ciangin cih thulu tawh thu pawlkhat kong tangko hi nuam hi. Zomi i cih ciangin kuamah hong piak hi lo, tangtawng pek pana eimi min ngiat ahi hi. Zomi min mah tawh kiloin kisamin Zomi i hihna identity i kemcing ding hi. Hih pen Pasian hong piaksa ahi hi. Ahi zongin i phawk ding khatah Zomi a kici lote i gal ahih loh lam i mangngilh thei ding hi. Zomite pen galphuang ding minam i hi kei hi. Zomi cih ciangin i om om i tuntunna tukhawm khawlkhawmin a kithuah lingling dingte i hi hi. Tua ahih manin thupha sanga gamdang a tung Zomi khempeuh aw, na mawh omna uah i Zomipih dangte tawh kizom kikhawlin na kipawlkhawm liailai ta un. Tua banga kipawlkhopna dingin i minam pawi ahi Khuado pawi, Sialsawm pawi le Zomi Nam Nite hamtang ngaihsutin na bawlkhawm liailai ta un. 2011 December kha ZZA makaipi Kalaymyo khuapi ah kikhopna pana kikhensakna ahi November nipi nunung pen ZZA nipi ci-in lungdam kohna dingin kiciamteh hi. Na om omna mun uah na bawlkhawm liailai ta un. Zomi i cih ciangin thu haksa, la haksa a omte a phukhawm, a thuakkhawm liailiai dingte i hi hi. I minam bupin i thuakkhop theih hun om ding hi. I mimal manin i thuakkhop theih ding hun om ding hi. Bang hang hitaleh, bangbang hitaleh, kinusia loin haksatna khempeuh thuakkhawm liailiai a mainat khawm ding hi. Zomi i cih ciangin thu tawh a nungta dingte i hi. A beisa hun Zomite kizopna le thu kizakna media i et ciangin Zomite thu tawh nungta zo nai loin thuakna, lawpna bek tawh a nungta lai Zomite i hihna hong kilang hi. Paunak khatah mihaite in a lungtang uh a liangko tung uah pua uh hi, i ci hi. Lungsim dai cihnopna ahi hi. Mipi cing lote in mimal vai buaipih uh a, mi banglelte in thupiangte buaipih in, mi gina mi thupite in thu buaipih uh hi, na na ci hi. A beisa hunin internet sungah Zomite in mimal a buaipih hi. I mimal in a kiko, i mimal in i kiko hi, i kitawng hi. Zomite minam niam mahmah lai i hihna hong pholak khiakhia ahi gige hi. I lai-atte in i mimal niamna hong kilangsak a, a dahhuai mahmah ahi hi. Tu-in Zomi i cih ciangin mimal vai buaipih nawn loin thu tawh nuntak i tum ding hi. Tuipi ngal khat tung Zomite niamtuh loin piltuh a, picinna tawh i Zomi nambup hong laptoh ding uh ka la man ahi hi. Mailamah zong Zomi bup, mailamah zong leitung bup Zomite kalsuan zia ding a lem bangbangin zaksak ding hong tum ding hi. Minam niamte le mimal niamte bangin kitot kiselna tawh kalsuan loin thu tawh kalsuan a, minam picing hihna tawh ma i nawt khawm dingin hong phawksak hi. Zomi khempeuh i biak Pasian in thupha hong pia ciat ta hen. Hong it Reverend Doctor Pau Kha Lian, GZA makaipi. Tun Secretary Reverend Tin Nu Kham i hong khak hong sim lai. Leitung bup a om Zomi u le naute, mun pawlkhatah Zomi Nam Ni kibawl khin a, ahi zongin a tamzaw munte ah kibawl nai lo ahih manin Zomi Nam Ni i bawlna mun khempeuh ah i hun bawl sung mahmah in leitung bup a om Zomite ading thungetna i neih ciat nadingin hong hanthawn hi. Zomite hong piangsak le hong teeltuam ngiat i Pasian in a teeltuam Israel mite ah hong ompih bangin Zomite a tuam vilvel a hong ompih nading le Zogam Zolei mahmah hong cidamsak a, etlawm mualkuam Zogam nuam i suah semsem nading le leitung bup a om Zomite kipumkhat a, a bucing khantohna i neih takpi nadingin thu ngen ciat ni ding hi hang. I biak Pasian in hong ompih le pih peuh le a sawt loin Zogam ni bang hong tang ding a, thupha ngah minam takpi i suak ding hi. Zomi Nam Ni pawi bawlna hun sung mahmah Zogam le Zomite ading thungetna a tuam vilvel a i neih ciat nadingin hong hanthawn hi. Topa aw, na teeltuam Zomite mawhna hong maisak inla, na maipha hong ngahsak in. A nungta Pasian thei-in itin nangma thu a mang a kipumkhat le a bucing khantohna a nei minam le gam hong suaksak in. Jesu Khrih min tawh hong ngen uh hi. Amen. Cin Do Kham, General Secretary, GFA, GZA, sorry. Tua khit teh, leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna Secretary pa i hong khak. Kong zahtak Zomi a kici a kuamah peuh, a masa in a nuamhuai le a kipahhuai Zomite ni, February 20 ni Zomi Nam Ni in ka khut taklam tawh na khutte uh hong len masa hi. Minam khat kampau khat zangin kipawl thei a kilawmta thei dingin hong bawl a, vanglian Pasian min ka phat masa nuam hi. Pasian thupha ngah Zomite minam picing hong kisak Pasian min phat den ni. Kong zahtak kong it Zomi a kici khempeuh aw, kum sim kum simin February 20 ta in i minam ni a kici Zomi Nam Ni a kibawl den hi. Tukum zong Zomite in i om omna mun tek panin thupi takin i bawl, a bawl khin tawh a bawl ding tawh i om hi. Tukum Zomi Nam Ni pen kum dangte sang kithupi bawl zaw hi. Hun khat lai-in Zomite omna ah minam dang, pau dang, paute om le Zomi ci-in kituam bawl loin Chin min tawh a kibawl bawl ahi hi. Tukum ciangin Zomite in a minam itna, a Zo ngeina itna, a Zo lai le a Zo pau man phatsakna le a Zogam itnate uh lak theih nadingin Zomi Nam Ni cih ngiatin a tamzaw in hong bawl ahih manin a angtang huai mahmah in kipahhuai mahmah thu khat ahi hi. Zomi Nam Ni pen ei ni ahih mah bangin i ngeina, i pau, i Zo paute pen kepsiamin mite in hong theih nading a kuamah peuh in hanciam le lapsang sawm tek i hih manin zong nuamhuai mahmah hi. Leitung mun tuamtuam pan kipawlna min khat bek neih mah ta se leng i vekpi in Zomi i hihna kibang ahih manin lungkituak takin gam le minam a ding sem khawm ni. I omna muna om i makaite ahi zong, Zomi makai khempeuhte a ding ahi zong thu ngetsak tek ni. Leitung mun tuamtuam ah a om Zomi kipawlna khempeuh in zong leitung bup Zomi Innkuan LZI tawh na kizop nai kei khak ua leh nong kizop nadingun ka hong zawn uh hi. A kizomsa teng khempeuh in zong makai kilaih ahi zong information update ding a om leh hong update un. LZI leh ahih leh gam tuamtuam khua tuamtuam a om Zomi kipawlna khempeuhte kipawl khawmin a semkhawm ding deihna tawh a kiphut nu mun pa mun dinmun ahihna khat zong a thakin hong phawksak nuam ing. Zomi bup tawh kisai nasep nading gam le minam vaite ah kikumin kalsuanin mapang khawm ni. Kap Suan Lian, GZI, LZI. Ina, GZI President pa hi zong, Secretary pa hi zong, LZI pan thuvanpi pa hi zong, kei hong thupuakte zong hong sim ngai khin ing. Tua hi bangin ah tuni in ah, kei Zomi Nam Ni tawh kisai kong thugen dot tua tengin teh lungdam ing leh.